Changsatai rimchaksoa sakantikon angni YouTube channel-ona. Da·alo dingtangmancha angni video-o IPC 34, unbaksana 120 IPC criminal conspiracy, unbaksana punishment for criminal conspiracy 120B. Iani gimin anga na·simangna angni video ra·baa, na·simang name niangbo, iara mai dakgipa, mai daka somoi iarangko apply ka·a, iade common ong·a aro formal ong·a, criminal conspiracy ong·jok. Dingtangmancha saksana bate group ong·e against the law, sakgipinni kosako namgijako dakna chanchigipa, jeko agane conspire ka·gipa, iakon criminal conspiracy minga. Dakemingna uan dingtangmancha ia 34 section-ba apsan ong·aia almost, apsan common intention, namgijako dakna chanchigipa, jeko aganode sakgipinni kosako. Ia 120 IPC-ko include ka·ode iaba automatically include ong·aia, 34 IPC-ba. Dakemingnade uan ia section-ara, offence-ara cognizable-ba ong·a, non-cognizable-ba ong·a, dakemingna first class magistrate. Cognizable-ni under-o ga·akgiparangara uan cheating, forgery, jeko aganode uan 420 IPC. Sakgipinko togi cha·gipa mo, ong·gija togi cha·gipa, tol·e cha·gipa. Ia cheating ga·akia, unbaksana 468, 464, forgery. Ian tol·emina certificate tarimina, duplicate certificate-rangko, fake certificate-rangko tari cha·gipa, ba on·gipa, produce ka·gipa, iako ian forgery-ni agana. Iaba ian cognizable ga·akia, ia section-ni under-o. Non-cognizable ong·jok assault case, theft case, rape case, murder, iarango ga·akgenchim ong·ode ia case raka, ia case ong·genchim ong·oba, iakoba ia section-koba include ka·aia. Iaba ia section-de important ong·a. Iaba iakoba include ka·aigen. Maina group ong·genchim ong·ode. Indiba nang·ni na·a dingtangmancha na·a spot-o jeko agande na·a incident ong·a somoio na·a involve ong·jaha. Indiba na·a nang·ni chanchia apsan na·song chanchimitingo donggenchim ong·ode, nang·koba evidence-ni gita, unbaksana nang·ni interrogate-rang gita, inquiry ka·o nang·ni bimungrang ong·kata ong·ode, na·aba arrest ka·ako man·aigen ia case-ni under-ode. Maina conspire ka·gipa, ong·gijako illegal ka·na chanchigipa. Iani kosako ia section-ni under-o nang·ko arrest ka·na man·a. Indiba court-o nang·ni gimin solid evidence dongjagenchim ong·ode, substantial evidence-rangko prove ka·na man·jagenchim ong·ode, court direct nang·na 438 IPC, permission from grant, iano nang·ko case dispose ka·na man·a, grant on·na man·a, 482, Supreme Court, High Court-ni power donga. Nang·ni kosako evidence ka·a gita, chu·onga gita, prove ka·na man·jaode, na·a ta·raken bail man·aia, accused-na ta·raken bail on·a. Indiba nang·ni kosako evidence aro proof-rangko court-o produce ka·na man·ode, na·a ta·rake bail on·na man·jawa accused-na. Uade non-cognizable ga·akjok. Ia case-de raka, unbaksana ian conspiracy ga·akia, group-o na·a ong·gija kam ka·genchim ong·ode, iakon ni agana conspire ka·gipa. Important ong·a, ma·sirana nanga. Basakoba na·a ripengska, group-rango namgijako chanchigenchim ong·oba, na·a uno dongpana nangja. Uno dongpajokode na·a conspiracy ga·akjok. Nang·koba nang·ni interrogation-ni gita, investigate-ni gita bimungrangko man·a ong·ode, na·aba arrest ka·ako man·ainok ia section-ni gitade. Andakemina gamchata iaba ma·sirana nanga, andakemina iarangsan. Da·alni video-de subscribe ka·bo, aro like ka·bo, aro nisoenggipa sakantikon mitela.